ARSOr partir fúañre házaró moloi asé. 78 rifuzi, 92 rifuzi, 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor, 4 nombor, 4 nombor foijjonto manúic nemere, ei ARSOr zoriya de ya foijjé de. Ere házaró moloi asé. Házaró moloi asé, ítara moloi noó né. Tóile yar ekkán, yar bútoror hotá beiya ya. Hondol bar gofara hoódde, moloi sáb hoddúror hono hoibó. Tui hondol bar gofara hotá hoódde. Íba Mogor tarif gorí gorí waz goródde. Íba moloi sáb noó né. Íba moloi noó né. Añí ar ekkán lamba gorí nohoóri. Tui ebere gelde háttat Fotiyar madrasat fonná fori zagói de hondolor fuain ain. Hondol bar gofara nohoór, añárar ikkán maincé hondol bar gofara hoó. Ere bar gofara ekkán táibo, lekin diniyanor milai hoó diriya. Hondolor. Duwá fua hoódde Fotiyat fárok ói zargói de, Mog bagi, Moge barai diye goi de hoór. Toi hoiyé de íba moloi sáb noóibo, giyé de tumi to moloi sáb noó né. Í moloi sáb noó né. Mogor tarif goródde í moloi sáb noó né. Ela zouk, ela bar górot dhaki aiyé. Ziba Mutti Anis hoitó de, Mutti Anis. Mutti Anisor fua, Mutti Anis. Añár mosjidor mazé nomás foraitó íba aiyé fore fore, mani madrasat fuain foraitó. Añár mosjid hoitó kiyólla buli hoilé añára honikka sanda no tuli. Añí Makka Corifot así né? Aijja 45 bosór iye honikka halala no loi añí. Halala no loi de no loi. Ar loiyé de taralla buli ar añí ere ke mokoddima diyé de, ebbe ruzar age, ei Amir Makka tuda dilam mamala. Hoódde ere no, yián hoódde mehkamat diya foribo. Mehkamat o ya Allah basa rakile yar bútore zaibolla kucíc gorir, hono surote ukil doriyum, ukile foisa beci mage de, 10,000 tiya mage, añáttu tiya atot nai. Te ham nai, ham faitam faile hámaka mehkamat zaiyum. Añálla dua goriba. Hotá yián. Ín moloi sábor hotá hoiyé de. Ín moloi sábor hotá hoiyé de. Tóile ín ki mosjid tara tuli tuli ar háfalaiyé de. Tara tuli tuli ar tara buli hoi háiye de. Añí noile híto Makka Corifot, añí Makka Corifot. Añí tala mamala dito zai farir né. Añí zodi honikka teha no loitam, añáre dóitto de no né. Añí honikka no loi. Tóile añár mosjid hoiyé de hotá yián Allah. Añár gán añáttu registry goijjé hagos no asé de mosjid. Etolla añár mosjid añí hoiyé de. Tóile la, yián hontú aiccé de, Mutti Anisor yián tu aiccé de hotá yián. Mutti Anis íba ki goijjé, Alikinna ful ducmoni goijjé dite. Ita Alikinna fúañti goillé lo, ó fua uggwá bar añár cúdor bái ore 6 bosór, 7 bosór zagir aiccé. Itara naca dongor. Añárattú añçi gele 1 gontattú hál fara goré de, noile 1 gonta iye foóñsi giyé bái, hál fara goré naca dong de. 1 gonta 1.5 gonta lage de duriya. Godora bazaror fusín tu itara. Godora bazar hoi de yián, age añár dhoóñr bafor bazar yián, Gulbái zaibar bazar yián. E Nolfan mastoror bazar no. Yián Gulbái zaibar bazar. Tóile Mutti Anis zin ham goijjé, íba moloi no né. Alikinnar hodin bonai goijjé de. Añí ar moloir hotá utte kiyá no hoóri. Cóippa. Cóippa hoó de íba ar biyai. Añáttu morotfua 2 lombor. 2 lomboror ziba morotfua asé, Ibrahim. Ibrahimor mou biyaiya. Ítara goijjé de ham né, íte moloi no né. Ebala Fozol Kobir. Fozol Kobir ne Naicang na naki Ludaingar hoór. Dura maijjé de ítar eri. Híte ó moloi no né. Híte ó moloi no né. Ar moloir kiyá no hoór, moi to moloir dahá, moloire dahá di. Tara goijjé de ham goijjé molla ane. Tóile ya, ar hodún jihad foroz no hoódde. Jihad foroz no hoódde. Híte ó moloi no né. Añáttu de moloi sáb ubar dóilla lager wa. Hotá hoiyé de hotá loi, said de. Wahajiru adde wajahidu hoila de moloi sáb iba dóilla lager añáttu. Hoito fare. Hé lager. Moloi sáb hoile tumi mati aicó. Tóile yián no né hadis. Yián borabor óiye de no añáttu. Yián borabor óiye de no né. Hadise de Kuranor ayate de no loi. Borabor óiye de no né. Tuáñra no faile jihad goró, hijrot goró. Tuáñra hijrot goijjí. Hijrot gorí baade hoó de la. Tuáñra góror maze boi no táikko, gura buri, gura fuasa, ere hijrot ze decót giyé rese rakí, lari cúrale tuáñra toiyar ói zagói. Ere de saru kete bum duraito no hoó. Allar de no hoó. Te fotowa dedde íba yó moloi sáb, ar uggwá ye, ere giya asbab laibo, etem bum laibo, saruk laibo, en hoódde, híte ó moloi no né. Te gail no di keén goitto hoódde, yián baitté de yián hoódde. Gail no di ki goitto hoódde. Ín awamu no de gail, uno no de gail. Yar Saudi Arab maze Anis hoódde, Mutti Anis hoódde, íte de saidde fakkarai tukkarai, Boruwa dinna moidda, Boruwa dinna moidda, ar uggwá mari félai de mui bulla, bula bula íte, íte hone eto bor gom bula no. To ítara tuáñrar bout thíki accíl. Alikinare support goitto de manúic. Ín añárar 1 nombor, añárar 4 nombor nemar manúic ítara. Te saidde, íte íte lobot bade. Híte ó moloi no né. To Kuran Corif misá óiye de né, Allar Kuran misá óiye de né. Wahajiru adde wajahidu hoódde misá de né. Kuranor ayat misá de né. Añára amar maincór hísabe diba de borabor. Miya, miya. Añár hísabe diba de amol no goille íte musolman no de. Íbar biccác goille musolman no hoódde. Te gail no di ki goijjum añára. Añí de gail beci, añí gail beci di. Talla, e deki diya talla. Te ki hoiyum? Edinna hotá ar hotá endilla moloir hotá uththíl ar Moloi Abdullah, Moloi Abdullah, ar uggwá Muhten sáb Hashim, hoódde ya, ítarare endilla hotá hoiyé buli re, hotá diyé mator edinna ar hotá tani loi félaiye. Ítara ham goijjé de ham né? Moloi Abdullah ar Moloi Acel ham óiye ham ne. Ehónor mazé to Islami, na, ar ei bic cenelor hóbor gorá tulódde, yar hono hoibo, ítara Sittang distriktot honot táke bóli. Abdullar zamai, Abdullaré mari félaiye. Abdullar zamai, Abdullar bouwó, zamaiyó, ziyó, bekkúne goródde. Ítara ín goródde. Ítara bóle passport tasport banaiya toiyar. Ín hono hoiye Bangladecor sambadik Muhammod Ali Minar báiye hoiye hotá yián. E passport, dui lombor passport banaiye mani, thík asé, e area hestani de hono no tara. Hotá zali gorí folanar bái dosonar endilla enten gorí banaiye deri. Passport tasport banaiye gelde bosór hoiye de. Ki hottór uggwá mufti sáb Moloi Abdullah hoódde íba. Íte goijjé de ham ne. Yá ham óiye no ne. Moloi Hácim hoódde íte mosjid añáttu bandi. Añáttu bandi ere mumor barandagan ere foto foto asé añáttiya. Foto asé añáttiya ere mani video asé, mosjidor video tidio bekkún asé. Bade te barandagan abainda accíl. Abainda tákire te keén goijjé yíanoré, ere intu Saudi Arabottu foicá loi baranda yían te baindé. Baindé te keén gorí, ói yían de hotá félai giyé goi. Ere mosjidor zimmadar zibá asé motuwalli, hítare nemere loi zai, ere hoódde tui nemere loi hoódde yían hono dohól no dis tui. Hono dohól no dis, yían hono dohól no dis. Kiyá? Yían ó to dórmor giya. Ere madrasa baindé ma mosjid bidar moro zaiyóre. Ín ebare hagos honna, horita banaiya hagos honna. Ere moro baindé loi de, nemere loi bol gorí ore goródde yá. Ítara hoódde ki, ín hotá hoódde, moloi sábor hotá hoódde, yían ottu hoódde. Moloi nosiyot goródde yían olla hoódde. Anile ín hoó no goródde. Te ítara ke muúntu barandagan baindé, cót dhaliyóre baindé, lifi tifi nal goijjé. Ere añí nize baindé de yíanor mazé amot mani guraiyóre ere gurgulla, etta añí video dite saile tuáñre magile di fariyum. Añár banda duitare banda forok forok asé. Baindé, baindé ere ki goijjé, aró video goijjé gorí, direct Tumbur second mazé thain goijjé, dargar mazé thain goijjé, ítara hoódde mosjid baindé. Tuli moloir ham né ín, yá moloi goríbo de ham né. Baindé de te. Ela na, Kuñurhali nemere na zaga yá hoódde. Yían ó to dórmor ham, baindile keén iye, ó folana Harun. Tare bola zori gorí tattú thík loiyé. Baindé, baindé tade nal goijjé. Nal tal gorí, ite keén goijjé video gorí, tara só foto loi, taró to video gorí tuli, itara hoódde mosjid baindé yían hoiyóre, ore Tumbur thain goijjé. Thain goijjé, añár bái dunu duwara dhakaiyé. Zine zimmadar hagos honna, tarar namot asé, itarare dhakaiyé. Itara zaiyóre, e video tidio saiyé. Saá de uitare, Moloi Hácimore, Moloi Hácimore. To ki hoitam hoódde eta? E híyan loiyóre, era mamala to dhoóñr giyói, mamala dhoóñr giyói, to asami giyói goi. Asami giyói, era Tumbur dargaiye ki goijjé, dargaiye gari moude tuli diye, kaya tuli diye, kaya tuli diye. Hintu zaiyóre, saiki giyói zaiyóre. Taáttu hagos honna bekkún moujud asé. Te mosjid te baindé diyan, goba sakili, ziyan banda baindé diyan, te baindé diyan, tar banda giyói. Edi it uddá báñgi ere saik goijjé de, it, it. Edi debal loite ne. Añáttu baindé din Bangladecóttu nilan it, o zaman cánti zamanat. Bade ite baindé din edi ar añára decót fura di di, guta maille de báñgi zagói. Madrasa baindé. Bade e madrasar komiti ziún asé, 22 zon maincóre 7 bosór ziyól mari di. Ín moloir ham né? Moloi sábor hotá hoilé de, moloi sáb beci lamba gorí gailor hotá, moloi sábor hotá, bout mani moloi ólore keén keén goríbo de. Ín hodún doroza, moloi ólore doroza beci deháibo. Añí yíanolla hoidé, ín moloir ham né? Ín to moloir ham no. Moloi goríbo de ham né? Arkan sira gorí dite ere uddá nai de tarattiya. Arkan hotá yían ni. Ar uggwá ziba Dilma boidda hoór. Íte uggwá fata biyarir fua. Garati bilor añárar nemerir. Fata biyarir fua. Miyane mugos zonu to sai no hono zaga zobin asé né. Zaga zobin táile zomidari zobin, boliro zomidari ín bekkún. Boli bazaror boliro zobin kulle kul. Forma halor teke bake fudda kantala botore to hono beçar, hono mar fuar, hono bafor fuar nai. Bekkún miyar. Muro óite, far óite, kulle bekkún mani zobin óite. Te ki hoibo? To tarar namot e hotá cacbas gorí hádin dile óike táile en uddá nai bolla. Ti ine lidari gorí ki goríbo? E ki? Nizottú fonna nai dite ar zonore fonna fari faribo né? Añí tuáñrare hoidde nai, fonna no fori, hoidde no né. Añí fonna foittam buli bout kessú goittam, añí fonna no fori. Íte nizottú hono kessú nai, te kiyó lidari goríbo? Añárar Bormar kanunor mazé den hotá neile, fisóttu goijjíl de no né, sombotti nai dite kotha hoi no faribi. Tuáñra maincé ze furuzu fún mariba. En hoiyé de asé de no né. Te báiyain, te ki hoiyum? Aiya, ehón ar, iya Turkiyar hotá ekka gorí hoiyóre ar, mottiya hotá yián ekka gorí tula foribó. Turkiya zete mazé, Aikkafor mazé zaiyóre, Turkiyar bou loiyóre, Turkiyar raza rani ri, raza rani tara duní zon giyé. Ei, Abdul Hai, iya ba, Hachura tana Abdul Hai, mashallah, bout elomdar manúic te. Hotá tara hoó de, de ere wasan hotá hoó de, Turkiyar raza loi, Turkiyar razar bedi loiyóre giyé de. Ken lage na sai? Añí yián ela wasan hotá uçó de no. Hoite kena ijjot to nai añárar koum, añárar ki lei zar mori ki? Hotár to ijjot nai, hotár lei zar nai. Hotá ehón furo gail dilo na, ite kosur goijje gail dilo. Tóile Turkiyar raza ite hono golot no gore. Goribor sokor fani fusiti goijje hainte gile hainte dilo na. Hendilla razar to hondilla golat degore hotá hoiye dilo na. hotá ki hoiyum? Añárar eriyat fonná foijjé de tará, hín bekar foijjé de. Hín hodé dile fonná no foron no sa. Hín dile fonná fori ki faida goribo? Arobi fonná foille hom asé, córiyot mozin solile faida óibo. Córiyot mozin solile kiyór faida óibo? Ya córiyot mozin goitto saile, ya duniyai moulovi ókkole hoó de zano né? Wa hajiru adda wa jahidu. Edun wa Kuran añí hono maáni zani de no, fúinni de hoidde. Edun war maáni bole, hoóde tuáñrare kuffar ókkole hoóde mara dala goille, zulum goille, bordac gorí no faille tuáñra hijrot goró. To halat añára zulum goijjé de, edun edun manúic mari félaiye de, hoiya sóri ma háta, 700 manúic mari félaiye hoóde, manúic Rakkain ókkol dalar mazé edun manúic hári félaiye de. Háitte to no, ziyata táite mela maijjé hoóde Dumburuttu. Hín eba Ataullah de hoiye. Malikin jamator Hafez Ataullah de hoiye de, maiyafuaindóre zulum gorí adá forinna giyé, te thain dóri, atot dóri, Dumbur mela di. Añárar koumot ín gairat asé né? Ín gairat asé né? Gairat asé? E hotá hoite ki hoitam? Iya, ebe Saudi Arab to, na Saudi Arab to hoite. Saudi Arab mazé uggwá Nosinna. Ar uggwá Naga Idrissa. Naga Idrissa ebe hoiya zurur hote. Ar uggwá Azim Abu Shah. Ar uggwá Nondahalir Kelagar Idrissa. Rekaim bái bole, Rekaim bái. Ki hoite hote na? Kintu faraiyar fuain. Hakikot faraiyar fuain. Itara bera sara manúcor fuain. Inai hamica hoi tara. Ini ba hamica hoi hotá. Faraiyar fuain tara neeli kena farer. Zaga zobin dafon sai kena, hato huddur kena, asé deke sai kena. Ketala, o tara setu, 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 setu takiyore. O sara nai de bera mazottu neto sat de. Sara nai de bera mazottu neto de. Khaiddo loiyore. Rengunor airportot gel tara. Tóile Rengunor Moge Musolmane dhaki bitte no de. Añára to tuáñrare no lar. Tuáñrar khaiddo no lar. Hondilla corom diye de honni. Uggwá manúic gorba aile, tóile ibare zodi se izzot no goille ken lage hon lage sai. Iba aiccé de gorba. Toi tara hotá añára e mal hongiri firai loi zaiyum boi. En hoi no loi zai. Tuáñra kessú mal ettú lo na. Maincóre do goi en hoiyore. Toi bole arekka gura buro dóri bori ore. Jeçi mazé lamail. Fúnni de hotá yián hakikot no. Ene fúna mozin oi. Setalla ella jaház de 1000 ton mal ainné buli hotá añára khaiddo. Yián to moto hoçé gel. Sitang airport aiccé, Sitang bondorot aiccé, Sitang jaház gharat aiccé. Héçe yó e Cek Hasina, e buri, zara guruni bari gora biyari iba, iba to asá handan dórai, e uggwá fua asé diya. In handan sara, añár dada, añár sasa, añár zera, hé hoda handan uggwá no. Iba hono hísabe rasta di gozol hono uggwá. Ibar bafo bole Dhanmondi hode, ar ekka dhan tan besi to zaga ari. Bormat to dhan tan loi zali besi to zaga, iyan Dhanmondi hode iyan. Cóor uggwá no. Hári hoiya no zai. Tóile ella yián Malaysiar hotá hoite, Malaysiaye in tin diyar ekkán hotá hoil. Iba mor kiyale, ibar agottú raza giyé goi diba, Malaysiar maincé bála siniba. Híba loi zodi honikiya endilla hoi fare de manúic tákile, bor Rohingyar bútottu. Híba loi dol ói fariba. Dol ói so tuáñra híbar loi. Híba loi dol ói so. Tóile Malaysiar raza ki hoó de, itarare Rohingya inor ekkán hál asé de, Bangladesh loi milai diya foribo. Itarare Bangladesh loi milai diya foribo. Yián ki hoó de hoó no báiyain? Te Arkanor ziyán Bormar Arkan, Bangladecor Arkan, yián ekkán, ekkán. Héçe bák goijjé de. Añárare ela manúic, añárare hotá, manúic to hoda asé. Óra zobin no, yián to gondu mor, yián to gondu halar aga loiyore sidi yore borat goribar zobin, hókumot borat goijjé de. Manúic to ze kulo gune kulo roiye. Ya, añárar Arkanore Mogole felaite saá de, Arkan Armir, Arkan Armir nam diye de, ó mare. Te zetara leháfora gorer, zetara lidari gorer, e goru sutar fuainde hotá yián honikiya no hoó de, in keén lage de? Ere ki hoó de Mogle biriyore luwa foribo, Mogo sira gori loi no faribo, añára sira gori loi no faijjum, añára sira gori loi no faile bála. Te tara añárar nam, añárar uore kena nam dilo? Moge Arkan Army nam kiyólla dilo toi? Tara to akol ekkán nai, eça sudir Mog inottu. Eça sudir Tuminang to ekkán akol nai. Yián hotá tara tuli, tarare tuli di fariba to. Eça sudir Tuminang ore to añár hotá yián tuli di fariba, te hotá yián buzibo to. Tar to ekkán akol nai. Tottú tui party banaiye bála. Tor Arkan, Bangladecor Arkan ziyán asé, yián Mogor Arkan, yián to logoi tui. Yián lalle hono sain no gore. Tui añár Arkanor maze Arkan Army nam kiyólla diyos de? E eça sudir Mog. Kiyólla nam diyos de? Yián tor bafor dinna no, tor maar dinna no, tor dadar dinna no, tor nanar dinna no. Yián añárar dhoóñr bafor fodadar dinna Arkan yián. Yián Bormar no. Yián añárar Arkan. Añárare Bormar sorkar hoto añárare thair ensa no dilo, zaga zobin de asé asé, kintu hono loi no farer. Bormar sorkar añára zobin loi no faribo incállah. Ó, maiyó kereng nam sira gori diye de no ne. Tara diyamma sira gori diye. Unu diye diyan. Unu. In asé de no leha fottor. Tarar Arkan yián sira gori diye de hone, British-e diye de. Yián hone Pakistan-e diye de no, Borma-ye diye de no. Yián hone diye de, British-e sira gori diye de. Ó báiyain, héndilla India le Pakistan loi yore goijjé de dhowa sowa. Kashmir, Kashmir, Kashmir óilde Pakistanot Azad Kashmir, Indiar Mokbuza Kashmir, yián dinnan ekkán. Ere zetó maze Rasta di forók goijjé, oddók ekul ói giyói, eddók ekul ói giyói. Te Pakistanor zehón yián Azad Kacmir ói giyói, yián Azad ói giyói de, Indiyar gán aijjó Indiyar átot ói giyói, ar dode Musolman. E hoódde Bormat yián dilla hoódiba. Bormat to Pakistan ot deri, ya Bangladec ot deri, hoódiba. Manúic de hoódde Arkanor gún, duniya Arkanor gún, duniya Arkanor asé, hoódde asé. Te Britice azad dibar cómot sira gorí, hoódde Arkanor gún, Arkanor sira gorí, eke zero point. Yián zaga Bormar gán, Pakistanor no, Bangladecor, Bormar no, yián Arkanor. Ede asé de tará. Indiyar mazé yó, Pakistanor mazé yó, héçe yó, ziyán Kacmirot asé, mani Kacmiror mazé zin asé, hín hítarar. Yián Pakistanor no, Indiyar no, manúic asé de tará zobin ín. Hín Bortaniya loiyóre zodi se miliyóre tuwai hagos sonna nelai félaile, yián gora foribó hoiyé. E neta ketar folsai maro rati. Eça sudin neta ókkol, eça sudin neta ókkol, eça sudin fuain. Indi ki goijjé de? E ukar din na, ukar din na. Zara furuni iti mot kotá yián hoi faijjó honnán. Arkan alok diya te zanni. Zaniyóre tar maan nek loiyóre bijjé de. Mog loiyóre bijjé de tar maan nek iba. Gali dila di diya. Ukar din nar maan nek. Hétalla. Añí beci beci ham gorir. Añí beci beci ham gorir. Eça sudir fua. Mottú bái, ze ókkol guccá aigéle mottú eça de duniyai malum no táke. Iya ar hodún na, refugee camp or mazé iya mosjid madrasa banai de, mosjid madrasa banai de. Tará hoité, tará to decót accíl. Tará to refugee camp or mazé, tarár bad dad din mosjid madrasa de ekkán hagos fana honikka dahái faribo né? Hagos fara, hagos fara. Ere, yián to hotodin age, ba 2 mac age, ekzone ekkán hotá hoil, moulovi sáb óibo bolla. Bormar mazé hoóde dari sára gune hoóde mosjidor zimmadari gore, mutuwalli ó. Yiánor mani, hotá moulovi no di tará. Bormar mazé en moulovi moti buda tutte fal maitté mone hoó. Bormar mazé moulovi madrasa bainne de hoçé asé de. Sudi to Yusuf fuain. Moulovi madrasa bainne de, madrasa bainne de, mosjid bainne de hoçé asé de. Hín to dari sára gune goijjé, hotá ama mone goijjé diri. Ekká hagos fara asé ni, tará to refugee camp or mazé din, edún madrasa goijjé de. Bormar mazé ekkán mosjidor hagos, madrasar hagos fana. Bormar hukumote tuwai de di no fare de none. 2013-14 mazé mosjid madrasa bani balla hoiyóre aṭṭu aṭṭa laiyó, mosjid madrasa hor gorí balla order diyó. Honikka di faijjé na? E di faijjé, Horiyar maincé hoi faro ni? E Gudusara, ya Gozondiya. Ya Gudusara, ya Gozondiya. Híyanor manúice, hítarattú, hítarar bad dad din kessú hagos fana asé. Tará di faijjé. Munsuri mosjid di faijjé. Munsuri mosjid yián to hono building no, debal pakka de, oto toni-soni. Añí di faijjílam. Añí dutala toni-soni, ya, pakka dutala. Ehóno to foto dahái, foto maká dahó de, foto dahái. Añár to be mobile ibát asé, foto yián. Te añí báñgi báñgi balla buli hoiyé ar, tui hoóde baicá thore babi. Sar hagos fana, guda gadir hagos fana bekkín di goi. Tará saiyóre hoóde tui hoóde baicá de fabi. Lekin order bohut lowa foribo. Amote Islam sazanare kounsito udda 6000 tiya horos gori, aṭṭi purice nelai, amote Rengunor mazé mamala tuli de, te dada cúru. Dada cúru. Te hotá yián hoi de, Arkanor mazé Allah dile añára te bekkín asé. Añára manúic gonno de añára duk faidde. Arkan añára sira, maiyo kareng añára sira, sira. Añára to fuda order gan neda foredde, tuáñra gan tuáñra sira howa foredde. Bangladecor samma sira gori diye zano na. Añára fosa samma ino, añára gan aza sai hoi fare ne no fare. Añára gan no fare. Tóile ela nanare gucíle hoidde, miyaiyore hoidde, hotá re, hoidde, hotá hoidde, fesa asé, kiyá gile hotá lamba óibo, hétalla no hoidde. Añár asóle bafor dec Boli Bazar. Eri añár asóle dhoóñr baf Háji Abdul Jabbar. Iba maar dadani, tor bafor dadani Háji Abdul Jabbar. Tóile maar dada Háji Abdul Kader. Añár dhoóñr baf sairó mazé asé, Háji Mokbul Ali, Háji Samod Ali. Ín maar bafor nana, maar nana, edilla. Te hoto din tu añárattú yad asé duwa. Tóile ela Bangladecót zai, Bangladecór mazé, Bangladecót ziyán Mok Samma ya dawa gorér ehón, yíano Arkan. Tóile añárar Arkan ziyán ya nokcá sira gorí diye, ó bái, tuáñre hoidde. Tuáñtte gom gorí matár dema gorí hára yían gorá foribó, ki za foribó. Yíano Arkan, Arkan din yían ekkán accíl. Tóile azad ónor baade, Gondum Baluháli hoóde, Dheboinna hoóde, Dheboinna erattu siriyóre. Tóile uttor dhak Pakistane fai gel goi. Uttor mikká Pakistan ói gel goi. Dour mikká Borma ói gel goi. Tóile era itará manúic to bák ói gel goi. Zobin bák óiye manúic ze kono gune kono rói giyói. Tóile Bormar Arkan, añár Arkan rói giyói, Bangladecór gin Bangladecór Arkan rói giyói. Tóile ehón ho bosór baade óile yían to hoi no fari de, tán nai attu. Bangladec sira gorí félai Bangladec banai de. Bangladec sira gorí banaibar cómot e Mok Samma yían sual goijjé diri. Añára gán añárar sira diya foribó. Te añár hítara gán hítarare sira gorí, héddur sira gorí no dil mor kiyalot. Foila azad diya. Baade Cek Hasina dourot goilló golla. Gorí baade azad ebe hondilla goijjé sóiya. Ere maincé hoódde Ataullah Abu Ammar Jununi ere dóijje de Dhaka. Hoóde ibare hoóde Bandorbonor zelot loi aicce. Te maincé no buzé de tará hotá yián hoó. Kiyólla Bandorbonor zelot loi aicce de Ataullah Abu Ammar Jununi ere asami bana de zero point or. Bondum Balukhali go ekkar area zero point or asami bana de. Zero point or maze maramari goijje de ere Rehim uggwá mori giyé hoór. Tóile Rehim moille, yián de Bormar zaga. Yián Bormar Arkan yián. Tui añáre kiyólla maitto aiccíli de? Añáre kiyólla maitto aiccós de? Hotá yián honikka awaz tuler né? Honikka sual gorer né? No gorer. Ela maramari maze hono na hono maijje. Añí Ataullah kiyólla bazitam? Har guli na hon guli hono maijje, ere hono patta asé né? Ítara Bangladecóttu RAB óite, APBn fulic óite, army accíl buli hoór, walla yián hás gorí hoi no faijjum. Baade kintu ARSU óite, Mog bagi óite, sari kultu berai dóri Ibrahim Kholilore one tura daban goitto sail de. Allar rahámot asé, tará zagi faijje, zagi faijje, hotá niye dóri. Aijja Ataullah kiyá yiánor asami óito? Tóile ela Ataullah re loi zade, héçiyar asami bana de. Ehón Bangladecót, ó bái, yián zano no zani tuáñra, Yazid refugee camp ot ziín asé, hín Bandorbonor, mani, Moksammor zaga hín. Hín Moksammor zaga, yián Moksammor Arkan yián. Tóile ere zodi yián maze hono asami, dhoóñr asami óile Bandorbonor ziyólot nibo de. Moksammolla alok bank, alok ziyólhána, alok fulicor gáñthi, hín alok. Lekin Bangladecor sorkare solodde. Ba alok iskul, hín bekkún Bangladecor sorkare tará sira gorí gorí diyé. Yián hoité tará duniyaire elan no goré de. Yián bútore zod oda asé. Ar noile Moksamma hoóde añára ere hoóde Zumma Samma zaga. Añára ere hoóde añára hoi. Hín hoóde ki Zumma Samma zaga. Tóile Rangamati Bandorbon hoóde Zumma Samma zaga, lekin tarár gán tarare sira gorí diyé. Ó bazi ókkol, Ruáingga ókkol, de ókkol, hítara sira gorí diyé. Hotá futu dehó tar. Futu dehór háram háiye diba. Etolla fette tha óiye de. Tar baf. Ítara dui bái. Dui bái óiyore tarár mare sári félai. Tar bafe ar uggwá biya goijje. Tóile e foóilla biya goré de óde tar ma beci dicár maiyafua accíl, barik maiyafua accíl. Bafe bere gaa ta uzu gom, galor maze dat uggwá nai fán endilla, galor be suwa enkalla hoda endilla accíl. Yián óile tar zator ekkán yián hoilam de. Ar nobi sommoti gom hono din no óibo. Ita, ite gom no óibo, ite manúic. Ó hotá añára ere maincé mesal hoó, teitei gasór táki miçá dóri, teitei miçá óibo né, teitei ki uzu óibo né, beha. Teitei uzu asé né, beha dóribo, teitei héndilla óibo goi. Itare kúb bála asé ni ekbare. Itare ekbare bosór dui bosór, tin bosór dóri de, to sini tare. Itara duni báiyore. Itara beci beha ói giyói, manúic beci beha ói giyói. Ar uggwá nam te no hoó ya, ite Islami mahazor bútoror manúic, tar nam no aiyér, honnúa? Nosorullah. Nosorullah ite Cólalir, Nobi Sinna ite Samba Harar. Te Nosorullar ehón nam no hoór, Islami mahazor zat duwa, Islami mahazor manúic. Ar uggwá hítiya, Nosorullah fonná moulovi, adá moulovi de ken ken hoó. Tar zeçá uggwá moulovi accíl, Cólalir Isuf moulovi, Isuf moulovir bái fútite. Ite yó Zamtoli kemfot ehóno maijjé, yó zon mari félaiye hoódde no. Ite 2-3 bosór age eri Nosorullah hoódde, "Macállah, tabarakallah." Macállah, macállah, tabarakallah, iba Arobi zubanottú hoódde ya. Te yó ere hoódde ya. Aijja hoódde tin sair zon uddár goillám. Alekinor fuan dóillo de bóle. Ín zodi Mogor fuan dóri ore hoitó to uggwá hotá accíl. Te Nobi Sinnar hotá hon no urer, no hoór, ó Islami mahaz ikká zat duwa. Te ó bái, zeto din foijjonto ehón hotá óilde Bangladecor uore ARSU, ARSU wala ziín leidari gorór hítara Bangladecor National India loi giyói. National India loi giyói, taráttu zibá ekkán beci asami tasami óile baáre neeli zargói. Passport loi eriba neeli zargói, tara bekkún passport loi giyói Bangladecot. Toi ekkán hotá óilde, ARSU wala zeto din Bangladecot táki, táki fare. Ar zedún iya party banaiyé de, Bilma Muidda, Nobi Sinna, Islami Mahaz, Arna, iín zeto din Bangladecot táke, refugee itara to no zaibo. Itara zai no faribo né, itara to decot kessú nai. Decot kessú nai. Itara zai no faribo. Zaibo de inor agot táite no dibo. Táite no dibo. Iya, hotá hoile de lamba ói zaibo goi. Ar to refugee maze ain washila khas gori, ain wayir ar dahati gori bola dui logi dar sola. Akhorot ki goijjum, ijjot basa goijje, ki goijjum? Toi dahati gori bekke sola zalai nilo goi ki, to mushot zang nil goi. In Ilyas bái er hoidde, tumi joto dialogue to hamisha hotá do dai funi. Ei aijja nam hoiyar ratta yi diba. Ítara tákile 92 gua to, 92 guat no farai, goribbún farai gele añára no farai. Añárar 78 refugee, 92 refugee, hono Mog, hono military kessú no óiye. Yián no óiye. Ítaralla buli ere goribbún gelo goi. Añára ki goijjó? 92 gua bade añára to zobin kila táki gel goi. Gór gór din bekkún farai giyé, eçé hono zobin, hono zobin, hono gorib gór gór faibo. Uggúa gór yián to Busidong erikkat to aile 2000 tiya, eçé alot faiba 5000 tiya to zobin kila táki zagói, táki gel goi. Añárare dil kessú, o tin kocca fito tutu hodin tin dil diri asé na tuin. Maincóttu no táile añáttu asé. Añára rakí añár bafor gein, maar gein, dadar gein, añár gein bekkín asé. Maincóttu kiyóttu nai, rakí no fare de hoda. Gorib manúic, lora lori, dora dori, híine kimot no buzé. Tóile añárare dil nai, híyan óile félai diri maincóttu. Tóile ehón ki asé? Nizor badda dinna zaga zobinor hotá añára ya gom marira fatta gorí asé, zaga zobin asé. Híin zetará asé, ítarare Mogó hono zodi Bangali buli, Bormaiyó hono zodi Bangali buli, tará bekuf óiye de, tóile añárare Bangali dahá de. Tará to sira gorí hoó foitto. Zetaráttu e decór zaga zobin ela girós ókkol asó, tuáñra e decór thair sair hoi fela foitto. E no hoó de. No hoó de. Ar Arkan ziyán asé yián, Arkanore eri gil goi. Azad dite sulamma tohón Pakistanore no de Arkanore, Bormare no de Arkanore. Tóile Borma Arkanore, Bormare mani azad diye, Aung San ore. Britice Aung San ore azad diye, Bormare. Tóile Bangladecor ziyán ya Pakistan, fukor Pakistan, híyanore azad diye Jinnare, Bortaniyaye azad diye Jinnare. Lekin Arkan añárar gan, añáralla sira accíl. Tóile yar zin niki refugee giya Bortaniyar mazé, Tungkit, ar uggúa Doktor Taher hoó de, Doktor Taher bazi zamai yara, bazi zamai. Tóile Nur Salam, sai tarare to nelaito hoó zain to, Arkan hoddúr dóri hoddúr hondilla deke nelaito hoó zai. Yián hás gorí musolmanor zaga. Tóile héndilla, óre Indiyar mazé ziyán, Indiya loi Pakistan loi bazabazi óiye, Kashmir hoó de, Kashmir ó. Kashmir yián, Indiyar ó no de hono Kashmir, Pakistanor ó no de Kashmir. Tóile la Indiyar azad diye Gandhire, Pakistanor azad diye Jinnare. Tóile itara itara moto bák gorí Kashmirore borat goijjé. Hoddúr azad Kashmir hoiyé na Pakistanor ekkulo giyói. Tóile Mokbuza Kashmir ziyán hoiyé Bangladecor, Indiyar ekkulo ró giyói. Tóile Bormar gán ziyán asé, híyano amot itara zeto azad óiye bák gorí zaga yián de háli zaga ró giyói, zero point ró giyói, zero point yián, zero point. Yián ar yián zero point. Yián buzá foribo hotá gom gorí báina. Tóile yiánore borat gorí felaiyé. Ela Tumburu óite, Kuladang óite, yián Bormaiye loi felaiyé. Te Tumburu óite, ikká uttor mikká zeddúr asé, Rangamati, Bandarban, aró bout giyé ikká, Sitang di, Sitangor matá bekkún giyé. Yián, yó Pakistane loi felaiyé, Pakistane borat goijjé. Lekin zaga yián aró Arkanor zaga. Tóile hotá uán khondho golaiye ki hoó de, hítara Ruáingga, añára bóle Bangali. E bála. Khondho lolar ikkene keu fattori kele mambo jama itar manche hoó de, añára Bangali, ítara Ruáingga. Ói bála, tara Ruáingga, añára Arkanna. Tóile añárar Arkanore, tara hoó de biriyore Mogore kiyólla di felailo. E Arkanna híne di felailo diya, ze Ruáingga hoó de ítara di felailo diya. Añárar Arkanore. Aníle Mog bagi zin óiye. Hítarattú nam diya foitto de Rakhine Army, Rakhine Army nam diya foitto de. Tara Arkan Army kiyólla nam diye? Arkan diyan añárar, añár yián. Arkan añár, añár. Tara kiyólla añárar zobin, tarar nam, tarar buli hoiyóre kiyólla tara giya Themedo banai hoór, tara Themedo. Arkan Themedo hoóde kiyólla? Corom nai ene to Mogottú. Ekkán corom nai, ekkán gairon nai. Yián Mogor hotá hoi fariba hotá, yián Mogor tuli dibar, Mogor media tal tarar tuli do. Arkan de tarar no, Mogor no. Arkan de Musolman no. Borma sorkar añárar kessú no dilo, yiánore Maiyú Kerain hoi nam diyore diye de. Borma sorkare añárare kessú no diyo, e Arkanore nam bodoli Maiyú Kerain hoi añárar Musolmanore diye de. Ere fonna añárar bidecor maze ledari gorer hoódde tara. Nam dóri hoito goru suda fonna kiyólla boijje de tara. Yiánor hotá hotá hoi no farer. Goru suda fonna boijje de na. Gom fonna de no fore. Allah sudi dalal ol. Era sudi dalal ol. Kiyólla boijje de fonna? Kiyólla boijje de fonna? Itare ar resettling hoódde ita hoódde. Añára bole dui nombor majority, Mog bole ek nombor majority, añára dui nombor ki diye de? Gali ammá Arkan diya no foribo, añárar ki diye de? Ye ikke para diye na, yande balta para diye de, añárar ki diye de? Dui nombor hoódde dui nombor ówa no foribo na. No, ek nombor thair sa, ya dui nombor thair sa ówa no foribo na. Ere ziba niki tin hoitta foto hor, añárar kal ka kori nimazot leha asé, ek nombor, dui nombor leha asé. Ar ere foto nombor maze, sou wala nombor, sinar foto ri. Baina, sinar foto ziyan asé, yián sinar maze nombor asé de, kissú to sou asé na, kissú to hátto asé. Hátto asé de yián thík asé né, sou wala asé, yián maze kolom molom asé hoódde ya. Te dule buzis baina, inore tui ar inore, tui laila gori gom gori sais, funi sais. In buza fore de hotá. In buza fore de hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.